Sam 83. Israelte melma zohna dia thumna. Asaph phatna la, la khat. Pathian aw, pau louin om kenla, Pathian aw, dai nilouh ken, om maimai mahmah ken. Ngaiin, na melmate a lum huthut ua, nangmah hote a dak hekkhawk uhi. Na mite lepchiah takin a sawm ua, na mi selgukte tungah a selamin a kihou khawm uhi. Kisa dih ua, a nam uh mangsak khopin i hihmang ding uh, Israel min himhim theihgige a a om nawnlouhna dingin, a chi uhi. Thukhat satin a kihou ua, na tungah a selem a hih dingin thu a kichiam khawm uhi. Edom leh Ismael puaninte, Moab leh Hagar, Gebal leh Ammon leh Amalek, Philistiate, Tura a omte toh, Assuriate amau lamah a pang ua, Lot suante a panpih uhi. Amau Midiante tunga na hih bang Kison lui a, Sisera tunga na hih bang, Jabin tunga na hih bangin hih samin. Huai mite Endor ah a mang ua, lei a dingin eklei bang lel a na hita uhi. A miliante uh Oreb leh Zeeb bangin bawl inla, ahi a kumpipa tengteng uh Zebah leh Zalmunna bangin bawlin. Huai miten Pathian omnate i luahsak ding uh, a chi uhi. Ka Pathian aw, amaute leivui kipei lunglung bangin bawlin, buhsi huihmut leng bangin, gamkang mei bang leh tangkang meikuang bangin, amau na huihpiin delh inla, na huih thupi takin hih lauin. Toupa aw, na min a zon theihna ding un a mel uh zumnain hihdimin, tangtawnin zahlak leh mangbang takin om uhenla, ahi, hihzum a omin mangthang uhen. Nangmah kia Jehova min pu, leitung tengteng tunga tungnungpen na hi chih a theihna ding un.